Azul inlmadn d tinlmadin n uswir wis sin. Hayyi daɣ ditun ɣ yat tusirt n tɣri, tasugrt tis tamt, adlis Tifawin a tamaziɣt. Ẓrat tawlaft-ad, tinim mad gis ẓerra. Swingmat. Ayyuz, llan gis inlmadn, inlmadn. D mit yaḍnin? Taslmadt, ayyuz, taslmadt. D mit yaḍnin? Ayyuz, tinlmadin, tinlmadin. D mit yaḍnin? Tasarst, tasarst. D mit yaḍnin? Arras, ayyuz. D mit yaḍnin? Tasfrṭ, tasfrṭ. Ayyuz nnun. Mad skarn inlmadn-ad, mad skarn ntnin d tslmadt-nsn? Swingmat. Ayyuz, ar smunn arras, ar smunn arras. Ayyuz nnem, ar skarn tiwizi, ar skarn tiwizi, tiwizi. Rad nẓr aḍris n tɣri-nɣ lli igan s uzwel tiwizi. Tiwizi. Ḍfrat didi ad ɣreɣ aḍris-ad imik s imik, tagzzumt s tgzzumt. Ar tmsawal tslmadt d inlmadn d tnlmadin f usfalki n twnnaḍt. Taslmadt. Sawlat iyi f kra n tɣawsiwin lli rad isfalki tawnnaḍt nneɣ. Idir. Nekki inna-yi yixf inu iɣur ar nssrku tawnnaḍt, rad nssimim tudrt nneɣ. Taslmadt. Ayyuz a Yidir, amma kmmi a Tilila? Ma aɣ tswingimt? Tilila. Nekki ur ḥmilɣ willi itffin arras tama n tinml nneɣ. Acku ar yakka tamaḍunt i middn. Taslmadt. Tɣẓan Tilila a inlmadn. Is d nɣ d uhu? Inlmadn. Yah, tɣẓan. Taslmadt. Nekki nniɣ ad nmyawas tazdwit, ad nsmun arras illan ɣ tsukt n tama n tinml nneɣ. Ma ad tnnam? Inlmadn. Waxxa a taslmadt nneɣ. Rad ɣreɣ aḍris ad as alsɣ s yat tɣri yuɣdn. Tiwizi. Ar tmsawal tslmadt d inlmadn d tnlmadin f usfalki n twnnaḍt. taselmadt. Sawlat-iyi f kra n tɣawsiwin lli rad isfalki tawennaḍt-nneɣ. Idir. Nekki inna-yi yixf-inu iɣur ar nesserku tawennaḍt, rad nessimim tudert-nneɣ. Taselmadt. Ayyuz a Yidir, amma kemmi a Tilila, maɣ teswingimt? Tilila. Nekki ur ḥmileɣ willi iteffin arras tama n tinmel-nneɣ, acku ar yakka tamaḍunt i midden. Taselmadt. Tuẓan Tilila ay inelmaden, is d neɣ d uhu? Inelmaden. Yah, tuẓan. Taselmadt. Nekki nniɣ ad nemyawas tazduyt, ad nesmun arras illan ɣ tsukt n tama n tinmel-nneɣ. Ma tennam? Inelmaden. Waxxa a taselmadt-nneɣ. Ɣrat aḍris-ad mennaw tikkal, afad ad tagzem tumayt-nnes d ma d-yiwi. Tanemmirt-nnun, ar tikkelt yaḍnin ɣ temsirt yaḍnin.